Oke, em primeiru, parte akadémiku haree katak edukasaun importante la halimar, la'ós edukasaun de'it, maibé saúde importante la halimar. Se karik ita halo dezenvolvimentu, mas ita moras ida-ne'e ha'u hanoin dezenvolvimentu la la'o di'ak. Ne'ebé ita kria sistema ida ne'ebé mak di'ak, primeiru edukasaun ne'e tenke ser ita investe ba setór edukasaun ho saúde, depois investe ba setór ida privadu nian. Hanesan ita hatene katak iha ita-nia Konstituisaun da Repúblika iha artigu 138, iha konjugasaun organizasionál, iha setór privadu, setór kooperativa, no mós setór públiku. Bainhira ita atu dezenvolve rai ida-ne'e atu ba di'ak, tenke ser investe barak iha setór privadu, subsídiu karik, fó subsídiu ba sira, se karik nia sira-nia rendimentu ladún di'ak, hodi nune'e ita akompaña sira, para bainhira sira hetan rendimentu di'ak, hetan rendimentu di'ak, ita bele husik. Maibé ita mós tenke ser, liuliu parte governu, tenke ser halo lei. Ha'u fó ezemplu, se ita dezenvolve setór agríkola liuliu ba, por ezemplu, ita investe ba atu halo be estensifikasaun setór agríkola liuliu kuda hare. Atu responde katak ohin ha'u hateten katak ita konsume 131 mil toneladas, ita prodús 72,82 mil toneladas, depois ita importa 153.500 toneladas. Ita despeza 77 milhões. Ida-ne'e sai hanesan ita uza boot sira tenke ser, governu sira tenke ser uza analiza SWOT ne'e. Ya, teoria Albert Humphrey. Ne'e ita-nia kelebihan, ita-nia kelebihan ita sai nasaun, ita-nia rai bokur. Maibé tanba saida maka ita la responde merkadu? Ida-ne'e problema ida. Segundu, tanba saida mak ita-nia povu ne'e, liuliu ba joven sira, husik ita-nia to'os no ita-nia natar, halai ba ema nia rai, depois servisu to'os no natar. Tanba ne'e mak primeiru, ha'u hanesan sujere de'it katak governu ida-ne'e tenke ser haree didi'ak lai, haree didi'ak lai, halo planu. Depois, liuliu ba saida mak ita Timor-Leste bele. Por ezemplu, ita responde lai ida kona-ba alimentasaun ne'e, seguransa alimentár. Para ita labele presiza tan importa tan. Ida-ne'e mak primeiru. Depois mak ita bele halo ne'e diversaun, parte husi diversaun ekonomia. Ita bele investe ba setór turizmu, ita bele investe ba setór ida kona-ba peska, ita-nia tasi boot liu. Ita-nia 75% tasi boot liu fali ita-nia rai maran. Ita ikan iha. Tanba saida ita presiza importa ikan husi rai-liur? Ne'ebé, ha'u hanesan reforsa de'it ba setór ida agríkola ne'e, governu presiza halo intensifikasaun ba setór agríkola. Intensifikasaun mak pestisida sei tenke ser iha, halo drenajen ida ne'ebé mak di'ak, udan ne'ebé mak maka'as liu, i tanba saida mak tenke ser ba tasi. Nusá mak ita la halo bendungan para ita bele distribui ba natar ne'ebé mak dala ruma bailoron naruk bele maran. Ida-ne'e importante la halimar. Halo intensifikasaun, estensifikasaun. Depois terseiru, ita tenke ser halo mekanizasaun ida, teknolojia. Tanba dala barak, ha'u hanorin estudante iha parte agrikultura, sira dehan, "Prof, tanba saida maka ita-nia juventude husik ita-nia to'os no natar, depois ba servisu ema nia rai, to'os no natar?" Ha'u esperiénsia tinan 19 iha Eropa, hanu servisu iha kona-ba ida-ne'e. Ha'u hatene katak ita-nia komunidade sira, rata-rata sira halo fila rai, manoa mak sei barak liu. Balun sei karau, mak halai natar. Ida-ne'e ita tenke ser moda apoiu uitoan ba sira. Distribuisaun trator ne'ebé mak uluk fahe, hein trator kuaze 2000 e tal, ne'ebé mak iha kintu governu ha'u la sala. Sira distribui, maibé la iha kontrola husi governu, husi sentrál. Balun uza ba lalin bee, balun ba hili ai-maran, depois ita la hatene nia produsaun be, nia halo natar ne'e to'o iha ne'ebé ita la hatene. Ida-ne'e mak ha'u hanesan sujere de'it katak jestaun ne'e importante. Hanesan ohin ha'u dehan POAC ne'e importante, bele implementa, kontrola husi governu ba kraik. Ita la responde sira seluk maibé ita alimentasaun ita rezolve, hotu tiha maka turizmu, depois maka ita bele ba peska. Ida ne'ebé mak ita bele ita responde lai, maibé halo lei ida. Se karik ita responde ita fó sira tiha ona, ita bele responde iha nesesidade iha merkadu, demands. Ita mós tenke ser halo lei governu, bele halo lei ida para ita-nia povu sira labele hola tan. La'ós ita demokrátiku iha liberdade, maibé governu iha polítika ida para ita bele importa tan foos. Se hanesan ne'e osan ne'e money fly, osan sai hela de'it. Depois, ida ne'ebé mak ha'u-nia observasaun. Iha tinan rua, tinan tolu kotuk ba, husi tomate ne'e importa husi ita-nia maluk sira husi Atambua mai tama ita-nia. Ida-ne'e ladún di'ak. Ita mós rai bokur ida, halo sá mak ita la intensifika, estensifika setór agríkola, atu nune'e ita mak esporta ba, duké ita importa mai, osan ne'e sai hotu. Kuaze ha'u-nia observasaun katak osan veteranu, osan família sira balun servisu rai-liur, balun funsionáriu, kuaze ita-nia inan-aman sira fó ne'e, dala ruma la halo to'os no halo natar. Kuaze, la'ós kuaze, maibé balun hanesan ne'e ona. Uluk ne'e, ema sira ne'ebé mak iha urbana ne'e, hola produtu husi rurál sira mai. Agora lae, dala ruma balun husi rurál mak mai hola fali be saida, produsaun husi urbana.